Lenovo SFF 3 ya. DP3 ini yang serinya 5300, RAM-nya 4GB, SSD 256. Nanti kita ubah jadi RAM 8, SSD-nya 512 ya. Halo, kembali lagi ke channel Juara Maker. Kita sekarang mereview Lenovo SFF 3 ya. DP3 ini yang serinya 5300, RAM-nya 4GB, SSD 256. Nanti kita ubah jadi RAM 8, SSD-nya 512 ya. Kita nanti upgrade sendiri. Mari kita bongkar ya. Ini soalnya customernya mintanya yang 8 GB, 12. Barangnya kan kosong semua. Kita ada solusi untuk upgrade RAM sama SSD. RAM-nya pakai Venom, SSD-nya SATA, teman 256 pakai Elsa ya. Kita masukkan. SATA-nya masukin di. Kita bongkar ya. Ini baru. Dan tampilannya dia beda warnanya. Versinya terbaru. Oh, pendinginnya. Nah, kita ada satu lagi untuk gamingnya ini. Gamingnya juga permintaan bersama ya. Gaming 3 version 7, RAM 8GB, SSD 512, VGA-nya RTX 3050, layarnya 15,6 in Full HD. Ini sudah dipesan sama orang, tinggal kirim. Barangnya itu barangnya fisiknya. Ini tinggal install aja. Setelah install baru ada di update memori sama SSD ya. Ini 2 unit pemesanan dari JV Megalesari, sama satu unit ini teman kita sendiri. Nah, balik lagi ya. Ini kan sudah diinstal, sudah masukkan Windows, jadi tinggal kita nambahin SSD plus memorinya. Kita matikan dulu ya. Bongkar, balik dulu. Dilepasin semua ini ya barcode-nya, jangan sampai ketinggalan. Harus disendirikan bautnya, soalnya tidak sama ini bautnya. Belakang sama depan beda panjangnya dan lebarnya. Bautnya kecil-kecil semua. Mau ngomong ya apa deh? Kita pertama itu cukit dulu sama kuku. Kalau nggak ada kuku ya terserah pakai apalah. Nah, tinggal geser. Kayak duit. Hah? Kayak mau ngomong. Kan saya mau ngomong ini. Iya. Itu dari itu ya. Berapapun saya kasih. Iya. Bisa ya bos. Guys, bisa siapa? Nah, sudah buka gampang kan? Ini Venom, kita masukkan Venom ya. Jalan SPS. Kita upload Venom ini ya. Apa? Oke. Ini SSD-nya ya.
Elsa 256. Ini soket. Ini tinggal nancep ini. Terus ini rumahnya SSD-nya harus dibawa dulu ya, Dari pakai standar. bawaan itu. Nah, biar nggak kocak. Lek ngeloning dek iku pun sik tas-tasan iki. Dikeki iku apa jenenge? Apa? Teknis ini Sugi ya. Ini gila yang saya udah selas ini perlu bisa bisa melewati sini itu internet dulu. Wis, Mas. Nggak boleh iku apa jenenge? Tinggal Dikonek nancep lewat ini ya. HP. Nancep. Maror apa HP iki juga dipateni. Aku nggak pernah so. Sampeyan Tapi ini langsung. ANTF 4. Enggak. Enggak. Jalan Tiga baut ya. 10 kan metu Dibaut lagi. CMD. Ada 4 baut di sini ya. Pas mlebu Windows iki, Mas. Melewati itu kan dikonek itu. Iya. Satu FN Mas. FM 10. Iya. Mari ini diketik TASKMBR. Garis miring. Ya biar enggak Untuk langsung Cak muncul ini di mas ya. kalau Sama ini. Nah nanti ini pas proses ini sama balik N. Balik network connection flow. Konteks. ini tinggal nancep ya. Ini soketnya. Nah, ini Soketnya untuk nancep SSD-nya. Tapi enggak pas mlebu Windows kedip terus. Tahu? Itu langsung orang susah enggak? Enggak perlu, Pak. Hah? Windows sih. Sudah sih kan? Iya. Tapi jangan langsung ke aku. Nah, mari kita nyalakan. Tahu kalau semuanya Oh, ini sudah nyala karena dia di Lenovo seri ini itu ada flip to boot. Balik, Mas. Jadi posisi mati kedip. terus dibuka lagi layarnya, nanti slide-nya bisa nyala sendiri. Namanya flip to boot. Lihat Terus ya. saya apa enggak? Memorinya sudah masuk, sama SSD-nya kita cek ya. Masuk apa tidak. Bener biar normal, berarti nang Windows kan. Sudah nyala, tinggal kita cek aja ya memorinya. Dia masuk apa enggak. Dari 4 GB tadi tambahin 4 GB total lah, ini sudah masuk ya. Total 8 GB. Ini 8 GB. Masuk, tinggal SSD-nya ya. Ini SSD-nya. temen juga aktif nanti mas ya. Iya kan itu.